はようございます。よろしく、渋沢です。よろしくお願いいたします。サンガ先生ではアナウンスを、チャットのことを伝え始めていただけますか。はい。それではですね、皆さんおはようございます。はい。昨日から参加してくださった方もいらっしゃいますし、今日初めて参加されるという方もいらっしゃると思います。教団の事務局長をさせていただいているサンガと言います。よろしくお願いします。今日は、このAG メディアミニストリーテクニカルワークショップの2日目ということで、3つのコースですね、映像制作配信のコースと、そして SNS による伝道、そして、牧師向けのコースと、今日は3つのコースが並行して行われていきます。で、今日は、それぞれの3つのコースは3つのブレイクアウトルームに、なっていきますので、そのための今、裏の方でですね、その振り分けの準備をですね、させていただいています。で、それが終わりましたら、皆さんに振り分けを作業する、振り分けの形で一斉に、3つのグループに分かれていただくんですが、皆さんの方に、ちょっとご案内しているのは、自動的に変わりますというお話でいたんですけれども、なかなかなんていうんですかね、登録、申し込みの登録のメールアドレスと、それからあと皆さんが実際に今、このZoom で入っておられるメールアドレスがちょっと違ったりとかしている方もいらっしゃるために、そのところで一斉にブレイクアウトルームが機能できないという症状がありまして、お一人お一人お聞きしながらやらせていただきました。そこで皆さんにちょっとご協力をお願いしたいのは、今日ですね、それぞれ入りたいコース、各コースをチャットの方に、名前は大体出てくるので、そのところをですね、私は何々コースですっていうのをチャットにどんどん書いていただけると、それを見ながら対応していきたいと思いますので、そこをですね、チャットの方、機能を使って皆さんの各コースをお知らせください。もうすでにできる方は始めてくださって大丈夫です。で、どうしてもよくわかりませんという方は、最後私たちの方で振り分けますので、もし皆さんでよければ、自分たちの方で、これを私は A ですとか B ですとか C ですっていうふうに、はい、ありがとうございます。どんどんやってくださってますので、そちらの方を見ながらですね、お願いします。それからあとですね、Zoom の名前のところが、できるだけ皆さんのお名前になっていると、わかりやすいかなということがありますので、ネームの変更ですね、わかる方はぜひして、自分の名前じゃない、ハンドル名というか、使ってらっしゃる方は、自分の名前にしておいていただけると助かります。はい。それではですね、今日ですね、伝道局長の理事でもある渋谷先生から、参加者の皆さんにご挨拶をお願いしたいと思います。渋谷先生、よろしくお願いいたします。はい、皆さんおはようございます。AG メディアミニストリーのテクニカルワークショップにようこそいらっしゃいました。心から、主の皆によって祝福し、皆さんを歓迎したいと思います。今ご紹介いただきました私はですね、この教団の理事で、また伝道局長の働きをさせていただいています、青森ジョイフルチャペルの牧師渋谷と申します。よろしくお願いいたします。今日青森はですね、もう1週間ぶりぐらいに、晴れまして、明るい日差しを浴びながら、こうして皆さんと一緒にですね、このワークショップを持てることを感謝しています。この日差しを浴びてるだけでも、神様は本当にこのメディアミニストリーの働きを、
喜んでくださっているし、神様ご自身が期待してくださっているのかなというような、思いでいっぱいになっております。本当に私たちは主を見上げてですね、これからなされる主の御業に本当に大いに期待していこうではありませんか。また私たちが本当にその働きにこのような学びを通して本当に参与できることをまた感謝していきたいと思うのであります。このテクニカルワークショップは、昨日から始まりまして、早速昨日の夜にはですね、第1セッションがなされました。本当に恵まれたかと思います。私もですね、ルーム B のソーシャルメディア伝道の方に出させていただいて、本当に多くの新しい気づきがいただけたことを感謝します。その中で、講師のパトリック・タン先生がですね、このメディアミニストリーは神様からのギフト、プレゼントだというふうにおっしゃっていました。そういう捉え方なんだっていうふうに気づかされたんですね。聖書の中でタラントを用いていくしもべたちの働きがありますけども、本当に私たちはこのメディアミニストリーを土に埋めることなく、豊かに用いていくときに、良い忠実なしもべだと、主に本当に褒めていただけることを感謝していこうではありませんか。それでは、昨日と同じようにですね、講師の先生を紹介させていただきますけども、もうすでに紹介させていただいた先生の方は、簡単に紹介させていただきます。まずはですね、映像制作の方で、講師になってくださっているのは、ジョナサン・ローランス先生であります。拍手をもって歓迎いたしましょう。今日もよろしくお願いいたします。また、この映像制作の中で特にこのカメラワークとかですね、そういうところを本当に素晴らしい経験と技術で教えてくださる J.R. マナロ先生であります。拍手をもって感謝を表したいと思います。また、第2セッション、ルーム B ですけども、ここでは、このメディア伝道の推進のことを教えてくださっている先生で、パトリック・タン先生であります。拍手をもって感謝を表したいと思います。よろしくお願いいたします。それから、今日この1日でですね、午前と午後、牧師向けのこのミニストリーを、してくださいます先生を紹介させていただきます。まずはですね、ビル・スナイダー先生であります。ビル・スナイダー先生はですね、1988年にこのマニラでこの設立された AP メディアの創立者でありまして、奥様のキム・スナイダー先生と一緒にこの働きを今も導いてくださっています。またこのメディアミニストリーのテーマとしてはですね、主のメッセージを倍増していくというタイトルがあるんですけども、本当にその、タイトルに基づいてですね、AP メディアのこの働き人を育てていく、ということに本当に熱い情熱を持って仕えてくださっている先生であります。今、AP メディアはですね、フィリピン、ミャンマー、カンボジア、インドネシア、そしてこの日本でその働きを進めてくださっています。今日もですね、本当に愛を持って熱く語ってくださるビル・スナイダー先生に拍手を持って感謝を表したいと思います。よろしくお願いいたします。もう一方、この牧師のクラスで教えてくださるのが、キース・ガーナー先生であります。キース・ガーナー先生はですね、2019年よりこの AP メディアのディレクターに入っていただき、その務めを果たしてくださっています。それ以前はですね、本当にこの20年間、教会の牧師、牧会の働きをしてくださってきました。先生はですね、ノースセントラル大学で牧会学を専攻されたこともありまして、本当にこの牧師たちが神様からの重りを受け取って、それを本当に最後まで豊かに使えていくということを
助けていく素晴らしい愛の器であります。ご婦人の、デルシー先生と、本当に息子さんと一緒にですね、この働きに家族で仕えてくださっているキース・ガーナー先生です。拍手を持って感謝を表したいと思います。今日、本当に素晴らしい恵みがですね、主によって備えられていることを心から感謝して期待していこうではありませんか。よろしくお願いいたします。それでは、サンガ先生にお戻しします。はい、ありがとうございました。今日は、ね、はい。はい、今日は、この素晴らしい講義を通訳してくださる方を紹介したいと思います。ちょっと待ってくださいね、このね、画面から探すのがちょっと大変なんですけど、ちょっと待ってくださいね。はい。まず、映像制作の方の通訳をしてくださる先生が、あれ、谷口先生どこ行っちゃった？谷口先生はどこ？はい。ごめんなさいね。大丈夫です。僕が、谷口先生がいない。あれ？います。いた、ごめんなさい。はい、います。ごめんなさい。画面入りました。ごめんなさいね。はい。大丈夫です。谷口先生が、創価新書キリスト教会の谷口先生です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。はい。昨日も、素晴らしい通訳をありがとうございました。そして、もう一人ですね。今日は、ですね。寺田先生。はい。もう一つのコースですね。ソーシャルメディア伝道は、今日ですね、寺田優先生、南紀キリスト教会の寺田優先生が通訳をしてくださいます。拍手でお願いします。ありがとうございます。はい。そして、昨日ソーシャルメディアの方をしてくださいましたけれども、牧師向けの方を福森義信先生、名寄キリスト教会の福森先生が通訳をしてくださいます。はい。よろしくお願いします。はい。よろしくお願いします。一応そういう形で進めさせていただきます。よろしくお願いします。それではですね、一応どうでしょう。この、振り分け作業ですけれども、うまくできたでしょうか。はい。ちょっとそこが心配なんですけど、振り分けはできてるんですかね。はい。So I think we just need just a few more moments, maybe just if we could just pause for a couple minutes and we'll all work on getting everyone to their breakout rooms. はい。そうすると、あともうちょっとかかるっていうことですか。僕のヒアリング合ってます。大丈夫。はい、大丈夫です。大丈夫ですか。はい。はい。はい。で、あとですね、通訳ね、実はもう一人、裏方でずっと、頑張ってくださっている、あれちょっと方がいまして、あれ、笠原さんどこ行っちゃったあれいた。はい。笠原さんです。教団の本部の職員の方で、今、理事長秘書をしてくださっている方です。中央聖書協会の方です。ありがとうございます。はい。はい。ということでですね、今回、午後とありますので、ぜひ、そのところ、その学びをですね、生かしていただけたらと思います。で、問い合わせですね、の中に、ちょっとコースを変更したいという方ですね、もいらっしゃったりしたので、今日そのリクエストの中で今変更されている人もいるかもしれませんし、あと、今日からですね、参加される方で、まだちょっと登録の段階で
何コースか決めてらっしゃらなかった方がいらっしゃったら、最後、もしかしたら残っちゃうかもしれないんですけれども、残った場合の方は、私の方でそれを確認させていただいて、最後、振り分けさせていただきますので、安心してください。そして、できればですね、午前、午後、それぞれ同じコースを学ばれると思いますので、午後は1時半からスタートになります。ですから、ちょっとその間ですね、可能な方は、そのままの状況でビデオを停止したり、ミュートボタンを押して、退席していただけると助かります。またもう一回振り分け作業をするとなるとちょっと大変なので、もしそれができればということです。ただ、いろんな都合でですね、それができない方は、もう一回入り直すとメインルームに入りますので、メインルームの方で、その際は私たちの方でも一度振り分けをさせていただきますので、無理はなさらなくても大丈夫です。はい。で、それぞれコースが進んでいきますと、その中で必要な講義資料とか、そういうのを受け取りたいという方もリクエストありましたので、それぞれのコースの先生の方から、チャットを通したりとかしながら、資料の入っているドロップボックスのリンクをチャットで配布してくださって、それを皆さんが受け取ることができるようにしてくださるという話になっていますので、よろしくお願いいたします。そろそろよろしいでしょうか。どうでしょう。もう、あとまだ必要ですか。すいません、林ですけど、質問よろしいでしょうか。はい、どうぞ。よろしいですか。僕、今10時に入ろうと思って、ズームに入ろうと思って、だいぶ苦労して、10時10分ぐらいに入ったんですけど、ズームは自分では使い慣れてるつもりで、いつものようにと思ったら入れなくて、ちょっと苦労したんですけど、Google と連動してね、Google から入ったら入れたので、普段 Google と Zoom を連動させてない人はなかなか入れてない人がもしかしたら今日いるんじゃないかなっていう気がするのが1点と、もう1点が、で遅れて10時6分ぐらいか7分ぐらいに入れましたので、僕なんか組み分けの話についていけなくて、僕は昨日は A でしたので、今日も A でお願いしたいです。はい、わかりました。じゃあ、一応すいませんけれども、チャットの方にっていうふうに入れていただけると助かります。はい。了解しました。はい。その後、最初の Google の質問については、ちょっと私も Google から紐づいているので、それが自然だったので、そうじゃないパターンがあるというのをちょっと知りませんでした。ちょっと勉強します。今後、ちょっとお答えできるようにですね。はい。はい。ということで、一応ブレイクアウトルーム、ほぼほぼどうでしょう。できたんでしょうかね。はい。じゃあ、これを、ジョナサン先生、これを皆さん、ルーム開けて移動をお願いしたいんですけれども、よろしいですか。I think many people are already assigned, so we're going to open up the breakout rooms and then we'll continue finishing assigning people. すいません。誰か通訳してもらっていいですか。はい。もうたくさんの方々が、もうすでに入場してくださいましたので、これから、ブレイクアウトルームに移行していきたいと思います。はい。じゃあ、お願いします。じゃあ、これで、じゃあ皆さん、ブレイクアウトルームに、じゃあ、移動、お願いします。はい。ブレイクアウトルーム、今、参加。皆さんおはようございます。Good morning, everyone. Good to see familiar faces from last night.
J 先生からですが、皆さんおはようございます。昨日ぶりとなりますが、お会いできて大変嬉しいです。May I ask who among you guys are new here in this class? 皆さんの中で、今日から初めてというか、今日から参加するよという方、どれくらいいらっしゃいますか？もしいらっしゃったら、Zoom で手を挙げるとかしていただければ。Okay. はい。Okay. 何名かいらっしゃいますね。Okay, we just want to make sure that everyone who wanted to take the video class are supposed to be here. 今日、ビデオクラスが始まるわけですが、ちゃんと、このクラスに入れてるかどうかの確認でした。Okay. So Jonathan, should we start now? Yeah, good morning, everyone. ジョナサン先生からです。皆さんおはようございます。I think maybe there might be a couple people joined, but I think most everybody is here, so we're happy to see you today. 皆さん、このように今日も、あえて、一緒に学べること、本当に感謝をしています。はい、柴田さん。So we're going to get into some practical teaching today on cameras, but before that, I want JR to finish his presentation from yesterday. 今日カメラの使い方の話を、したいと思いますが、その前にですね、昨日、J 先生が、途中でその学びが終わってしまったので、その J 先生の残りの学びを、昨日の続きをですね、したいと思います。And I'm going to share a link in the chat that has the Dropbox link to download the presentations from yesterday. 昨日リクエストもありましたが、昨日使った、またこれから使う資料のですね、PowerPoint のスライドを、ドロップボックスのリンクで今皆さんに送りました。皆さんチャット欄ご覧ください。チャット欄に、今リンクが送られていますので、そちらをご覧になれば、私、昨日とまた今日の学び、明日の学びの、PowerPoint をダウンロードすることができます。Okay. So let's go back to JR, and Jay, do you want to finish your presentation from yesterday? So you can hear me and see the slides now. 皆さんおはようございます。皆さん、スライド見えますでしょうか？ Okay, so we ended last night with production value. 昨日、は、制作価値観というもので、話の途中で終わりました。Okay, so it's such a privilege to create a content or video that will share God's love to people. 神様の愛をですね、このような制作を通して人々に伝えることができるというのは本当に感謝ですね。Okay, so again, with the new people here, production value is making your video look professional. 昨日まだ参加されていない方がいらっしゃると思うので、ちょっとした話なんですけれども、この制作価値観とは一体何かというと、このプロ意識、また、その制作物に対して正しい責任を持って作るということの話でした。So production value is often associated with how much you allot to a project. この制作価値観とは一体何に起因するかというと、この制作物に対してどれほど愛を持っているかによります。Okay, so you're thinking, how much money should I put into a small video project? この、例えば小さな制作物に対してどれほどのお金を使うべきか。Okay, the more money you put in, the better equipment, the better actors you can hire, and the better sets you can shoot in. もちろん、制作費があれば、良いキャストを揃えることもでき、良い機材、良い場所を揃えることができます。But again, if you're working sometimes for a church, the sad thing is the money is the problem. しかし、多くの場合ですが、特に教会での何かを制作するといった場合、このコストというか、制作費をやっぱ削らなければならないという問題に直面します。Sometimes we think that the church is not allotting enough budget to create a good quality video. そして、教会がこの制作費をですね、たくさん持っていない場合が、多々あるわけであります。Okay, we all face these problems, even here in the Philippines. これは誰もが直面する問題で、私が住んでいるフィリピンでも同じ問題があるわけです。Okay, but that's when the fun starts, because when you don't have money, you become creative.
ここにこそ制作、のイメージ、クリエイティビティが必要なのであります。予算がなければ、それを使って、頭を使ってというか、そのイメージを使って膨らませるわけです。Okay, let's learn how to put this into practice, how we can put our creativity into creating a video with good production value. このクリエイティブな制作をするために、またどういった制作価値観を持ってそれを行わなければならないのかのお話をしましょう。I really thank the Lord because God's people are very creative. 私は本当に主に感謝していますが、神にある人たちは、クリエイティビティ、つまりこの、新しいものを創造する力があると信じています。Okay, so we can add production value in these 3 stages of production. この3つを加えることによって、皆さんの制作物にその価値観を加えることができます。Okay, so as you write your script, you can put in production value in this. 台本を書くことによって制作価値観を加えることができます。Okay, you use the right dialogue, you use the right tone and the right words to convey the story. この台本が正しい言葉によって紡がれているか、正しい場所、正しいものによってふさわしい状況が備わっているか。Okay, so during the production of our videos or shooting, we can also put production value in this also. そしてこの制作価値観というものを撮影、また制作しているときにももちろん加えることができます。Okay, a lot of this when you're doing actually the shooting, a lot of this would be allotting more time into setting up your scenes. この制作をしているとき、また撮影をしているとき、それ以上にですね、この制作価値観というものを意識してやることが大事ですね。And also we can put production value as we learn to use our cameras and how to shoot properly. またカメラの技術を通してですね、この制作価値観というか、どのようにして撮るべきかというものをですね、深く考察しながら、することができます。Okay, so later we will show you how to actually use your cameras and make good shots. 後のセッションで、実際のカメラをですね、皆さん、使ったり見ていただいて、どのように撮るかを教えます。Okay, production value can also be added during the editing of the project. この制作価値観というものを私たちは編集するときも加えることができます。Okay, we fix colors, we put sound effects, and we control the pacing of our project. 色を調整したり、また光の調整をしたり、これ様々な要素を、制作価値観を通してすることが大事です。Okay, me, I consider myself an editor first before a cameraman or a director. 私はこの編集を担当するものなので、撮影とか制作をする前にこの編集がどのような形になるかということを考えながらそれらのものを考えます。I really like editing because with your editing, you can actually salvage a project. 私は編集が大好きなんですけれども、この編集というのはこの拾い上げる作業だと私は思っています。Okay, sometimes in editing, even if the story wasn't told really well, if you're a good editor, you can make a good project out of it. 例えば、撮影制作がいまいち何かよく分かんないなと思っていても、この編集がうまくいけば、そこに一つの意味を加えることができるわけです。Okay, so just a few tips to add production value without costing too much or without spending too much. この時間をかけすぎずに、何かをかけすぎずに制作価値観をこの映像制作に加えるというのが大事ですね。Okay, let's go over this list quickly, one by one. 皆さん、これぜひですね、覚えていただきたいと思います。Okay, so the first one would be to shoot in interesting locations. まず、興味深い場所とか、その興味を引かせるような場所で撮ること大事ですね。Okay, this won't cost too much. You just have to be creative and looking for the right locations for your project. これはお金がかからないところなんです。皆さんがこのクリエイティビティ、を持って、イメージを持って、その場所に行けば撮れるわけですから。Okay, sometimes your pastor would say, "Can you shoot a video project?" And the first thing you think of where to shoot would be the church. まず、そこの先生、牧師先生から何か制作物を作ってくれと言われたときに、まずこの場所、どういったものを作ろうかなと考えるじゃないですか。Okay, I guess what I want to say is don't be limited by the church building. 皆さんでこの教会の中で映す、どこの場所で映すということを聞くときにですね、Okay. 教会の中だけで完結することを考えないでください。Okay, go outside the church. Ask people in your church if they have a good place to shoot at.
ぜひ皆さんの教会、また教会員の方々にですね、何かいい場所はないかと質問をしてみてください。Okay, so look at this quick video reel, this one. 皆さん、ぜひこのビデオを見ていただきたいんですけれども。Oh, it's not playing, but it's fine. Okay, let's go to the next one instead. I'll show you another video later. ちょっとすみません、なんかうまくいかないようなので、また次のものを見たいと思います。Okay, so know the best angles to shoot. Put the camera, use perspective in creating interesting angles for your shot. 撮影をするとき、良い角度というものを気にして撮ってみてください。Okay, the tendency is when you go to a location, the first thing you do is put the camera like on a neutral angle. まず、皆さんがいい撮影場所に着いたら、まずニュートラルな、普通にカメラを、セットすると思いますが。Okay, so sometimes the eye level is too boring. That type of shot is boring. You have to aim for the best angles to shoot the subject. 私たちはいつも自分の目線の高さにカメラを置いて撮影をするわけですが、しかしそれだけでは、単調な制作物になってしまいます。それを、目線を変えたり、向きを変えたり、いろんなことをすることによって、興味深い作品へと、変わっていくわけです。Okay, you also use props. Borrow things. Without spending money, you can create a video by props that you find in your household. 実はですね、この小道具を使うことによって、お金をかけずにですね、しかし興味深い面白いものを作ることができるんです。Okay, that's what I like in church settings. You can borrow a lot of things from the members of the church. 私はこれがとても教会に合ってるんじゃないかなと思うんです。教会の人たちにですね、いろんな小道具を借りてですね、作ることができるからです。Okay, make sure we get good quality audio for our projects. Even though you're shooting from a phone, you can still do this. 皆さん、これ、携帯で今は撮影する方も多いと思いますが、ぜひ音にはこだわってほしいです。良い音で撮ってください。Okay, Jonathan will teach us later how to record good quality audio. 後でジョナサン先生が良い音で撮るためにはということも教えてくださいますので、期待したいと思います。Okay, also get the right cast for your project. そして、正しいキャスト、人を使ってください。Okay, so again, your hiring skills. I mean, how you ask people would help in this part of the production value, finding the right cast. ぜひ、いろんな方とか知り合いとかいらっしゃると思いますけれども、このふさわしいキャストを用いることが必要です。Okay, you'll need a person to play each character. So you really have to be convincing enough to portray that in film or video. そのいろんな方をもちろん用いることができますが、その制作物に対して正しい人、ふさわしい方と一緒にこれらの作業をすることが大事ですね。Okay, also maybe this one, shoot slow motion. そしてスローモーションで撮るというのも実は興味深いんです。Okay, a lot of the phones now can shoot real good quality slow-mo videos. 知ってますか皆さんの携帯でも実は良いスローモーションを撮ることができるんですよ。Actually, for some weird reason, this adds intensity to the project, or it adds interest to a project if the project was shot in slow-mo. 実はこのスローモーションとかこのモーション、その動きをですね、変化をつけることによって単調な制作物に違った味を出すことができます。Okay, so let's see if this video plays. The next one. はい、こちらを見たいと思います。So far, is there any questions about production value? はい、制作価値観ということをちょっとお話ししましたけれども、ジョナサン先生もチャットに書いてくださいました。皆さん、いつでも、このクラスはですね、いつでも、どんな時でもですね、質問があった時にチャットで手を挙げることもできますし、チャットに質問を、書いていただくこともできますので、ご質問があればいつでもしてください。Okay, so this is make sure that don't always associate production value with cost, okay? なので、良い政策を作ると考えるときに、お金や、もっとコストを重視しなきゃという、そこにすぐ行かないで、いろんな工夫によって変えることができるということを覚えてください。
Okay, quickly, I will share with you a 2-minute video that we produced a few years ago. 2分間の短いビデオです。何年間前に撮ったものですが、これを見ていただきたいと思います。Okay, so this is supposed to be the nativity scene in a Filipino setting. このフィリピンで撮ったこの受胎告知の、制作です。Okay, some of the elements of production value was added to this video with as much resources that we can allot to it. 私たちが持っているリソース、その持っているものを使ってですね、最大限に活用して、良い制作価値を加えたものです。Okay, so share. Okay. Hey. A lot of that was borrowed. Like even the baby that we used at the end was borrowed. すいません。もうこれ、ほぼすべて借り物でやりました。一番最後に出てくる赤ちゃんも、お借りしたというのが正しい表現なのかわからないですけど、参加していただいて作ったものです。Okay, we shot in an interesting location. We borrowed the vehicle. We actually borrowed even the location where we shot at. これ、皆さん驚くと思いますが、ほぼ制作費使わずに、ほぼ全部借りてですね、撮った場所も全部借りた場所です。Okay, so make the right video project. なので、このふさわしい制作プロジェクトを考えましょう。Okay, we know we didn't have enough. We know we didn't have enough crew to shoot that project, so we did not even add audio or dialogue to the video. 私たちこの制作をしたときにですね、人もいなかったし、作るですね場所も特になかったんですけれども、作るチームもなかったんですけれども、もう最低限のもので揃えました。We know the resources that we have, so we allotted just enough for it to look nice. なので、リソースが限られている、この限られたリソースで最大限に良いものを作ろうというコンセプトでですね、今回の作成をしました。Okay, we can't pay enough actors, so sometimes I would do the camera and sometimes I would do the acting.
私がお金がなければですね、私はこう撮りながら、また自分でも俳優っていうんでしょうか、自分でも映りながらですね、やるんですね。Okay, so with that project, we try to put in as much production value as we can without spending too much. これらのものをですね、お金をかけすぎずに作ることが実はできるんです。Jay, sorry, there are some of questions that people that ask. Can I interrupt you? To, Yeah, go. One of the brother or sister that asking, maybe that it's a frame rate. Oh, she or he asking, is that so? Are you think it's a good way to take a slow-mo for first, or are you taking the same frame rate, and then when you do the editing, you can change to slow-mo, right? So Yes, you think it's better to take a slow-mo, or you take the normal version and add the slow-mo later? Okay, so the thing is, when you're shooting slow-mo, there are you can use the 60 frames per second for slow-mo because that will retain the audio of the project. はい、今、ご質問にもあったと思うんですけれども、このスローモーションを、撮るときですね、60fps って言ったら分かりますかね、を、使って撮っています。And you can slow-mo that you can slow-mo that to 50% in editing later. そしてこの60フレーム per second を、編集の段階で半分に、してもちろん使うこともできます。Okay, so for this particular project that we shot, we know that we will not use the audio. So we specifically shot it in 100 frames per second. こちらでは、もちろん音声、先ほどの映像物には音声というか人々が何も喋ってないじゃないですか。なので、本当にこの映像だけで撮るために、この、フレームレートだけを気にして、撮りました。Okay, so we'll deal with frame rate later, while we're doing cameras. 後ほどフレームレートについても、詳しい質問、お話を、させていただきたいと思います。And one more people are asking that so who is your target when you make the nativity story in Philippines? Okay, so in this particular project, our target are the churches who hasn't seen something like this, Filipino adaptation of the nativity scene. 今回ですね、この、先ほど見たフィリピンの受胎告知というか、このフィリピンバージョンというかっていうのを見せたのは、教会向けのものでありました。教会向けというか、このフィリピンバージョンというか、そういうの見たことがない、わからないっていう人のためにですね、このようなちょっと興味を引くようなフィリピン人の人たちが分かりやすいようなものを作りました。Okay, we thought it's an interesting project because before we're so used to seeing the nativity scene with Middle Eastern characters. Sorry, can you say that again? I mean, when we imagine the nativity scene, we always think that it's a foreign thing. OK。なぜかというと、受胎告知という話を聞くとですね、どうしてもこう外国の話というか、遠い話に聞こえてしまうので、それを親近感が湧くような形にしたかったんです。And for this particular project, we said, what if it's like in a Filipino setting? How will it look like? あと、受胎告知をもしフィリピンバージョンでやってみたら、現代のフィリピンではどういう形になるかなというふうなのですね、興味を引かせるためにもちょっと作ってみました。Okay, so any more questions? I think this is I want to just say, I think this is a great example of how your church can use video even in the middle of the service. 今、ジョナサン先生からなんですけど、これはとても、J 先生のこの制作はですね、とてもいいこのメッセージの中、また教会の礼拝の途中で流すビデオとしてはすごい良い例だと思います。So if I was going, as a pastor, if I was going to preach a Christmas service, having this video before my message would be a really powerful tool to use. 例えば私がこのクリスマスの時期にですね、メッセージをするという時にですね、このような映像制作物があれば、とてもこう人々が興味を引くというか、分かりやすいものとなるわけじゃないですか。Great, Jay. Go ahead. Yes, any more questions? So I'll end my slide with this. There is one more question Yeah, that asking. Yes, please. So what do you think about the right cast
if you are using the Christian people, maybe you think there are the good, a good Christian or the Christian who has already the faithful Christian. Maybe not only that, but you are thinking of the many elements that you think right cast, right? So how do you judge right cast or not? That's a very good question, actually. とてもいい質問だと思います。正しいキャストとは一体何なのかということですか？ Okay, so we've done evangelistic films in the Philippines, like full-length films. このフィリピンでもですね、この長い、制作物としての、この伝道向けのものを作りました。Okay, so with a film like that, you want to cast people who can play the part in the film. もちろん、このキャストを用いるときに考えなきゃいけないのは、それを正しく演技というか、正しく演じることができる人っていうのも大事な要素の一つですね。Okay, we want them to be as convincing as they can when portraying in the film that we're producing. そしてもちろん、このフィルムを結構時間取って使うわけですから、そう時間的な拘束が許される方でももちろん必要です。Okay, so when we did like casting or auditions, we sent out to churches for anyone who wants to be in the film first. なので私はこのフィリピンの教会でやっていますから、このいろんな教会にですね、私はこういう制作物を作ります。なので、こういうオーディションをします。こういう人が必要ですということを発信しました。Okay, but for sure, some people from the secular field or actors in the field would want to join that production also. もちろん、現在女優とか俳優とかって、そういう、アマチュア含め、参加したいという方も、たくさん、おられました。And we know that they don't have a relationship with Christ yet. しかしそういった方々はですね、まだクリスチャンでない方もいらっしゃいましたから。Okay, when they are hired and get a part in the film, we make sure that during production we have the time to share to them God's love also. そういった方々と一緒に制作を作ることもあります。しかし私はこの伝道的な制作物を作る中で大事にしているのは、そういった未信者の方と一緒に制作物を作るときには必ず神様の愛のことを伝え、神様の愛について知っていただくという土台をまず持ってからそういう作業に入ります。Okay, production can be a good way to share to them Jesus' love. So we don't cast them out even though they're not Christians playing in a Christian film. 実はこういう制作はとても、素晴らしい伝道のチャンスもなり得るんですけれども、そのようにですね、多くの人たちと一緒に作業をすることを通して神様のことを知っていただくというチャンスにもなることができるんです。Okay, does that answer your question? こちら、お答えできているでしょうか？よろしいでしょうか？皆さん大丈夫でしょうか？一応結構質問されたと思うんですけれども、はい、よろしいでしょうか？ Okay, I think it's okay. Jay, you can go ahead. Okay, so with production value, remember this. ぜひ皆さん、この制作価値というものを持つときに覚えていただきたいのがあります。Okay, so whatever you decide on, the depth of your story, the story, and the quality of your video, this will, in audio and your shooting, this impacts your ability to communicate your message. この脚本の深さ、ビデオのクオリティ、音楽、撮影場所選び、これらの要素があなたが伝えたいメッセージがどれほど効果的に伝わるかどうかの鍵になるわけです。Okay, so as you decide on just the pre-production or just writing your story, make sure that you eliminate all the distractions that will hinder your message to the audience. この脚本を書いたり、これらの要素を考えるときにですね、ぜひ皆さんに考えなければいけない、考えていただかなくてはならないのが、それらの要素、伝えたいメッセージを阻むものが、もし皆さんの制作の中であるんだったら、それは最大限に取り除かなければなりません。Okay, so that's why production value is so important. なので、制作価値観を持って、正しい価値を持って物事を始めるというのはすごく大事ですね。Yes. Jonathan, are you ready for the next session, bro? ジョナサン、大丈夫ですか？ I think you're excited to shoot already. Yes, I'm excited about the next part. We're going to talk about equipment
では次はジョナサン先生の、パートに移ります。まず、これから機材の話をします。And then I'm going to teach you about camera settings and what are the best camera settings for shooting video. またカメラの設定のことを教えます。どのようにして、撮影するのが良いかという話もさせていただきたいと思います。And since we're nearing an hour, let's go ahead and take a 5-minute break, and then we'll come back and go to this next section. もう1時間くらい、経っておりますので、5分休憩を持ちたいと思います。5分休憩後始めますので、Okay, お願いしま yeah. す。So 10:55, we'll come back. 55分に皆さん戻ってきてください。休憩です。
Okay, let's get started again. 皆さん戻りましたでしょうか。始めたいと思います。And what I want to talk about first, and if you have a camera with you, you might want to grab it. 皆さん、もしカメラをお持ちの方は、今カメラを手に取っていただきたいんですけれども。And I think even if you do not have a camera of your own, if you're going to start video production, you'll probably eventually get one. もし今カメラをお持ちでない方もですね、これから制作をするという段階を踏むときにカメラを手に取る機会が出てくると思います。Also, some of the settings on your camera, your phone is also replicating. There are some of those settings that are available even in a modern phone. 実は最近の携帯にはこのカメラのセッティングに通ずるセッティングがありますので、こちら携帯のカメラを使ってもある程度はできます。Okay, so I want to just cover a couple different types of cameras that you will see. 皆さん、これから、いろんなタイプのカメラがありますので、その話をしたいと思います。And predominantly, what we use for video production is called a DSLR camera. DXL カメラっていうのを、最近が、主流となっている、その制作に使われるカメラですが。And we also use a mirrorless camera. そしてミラーレスカメラというのも、あります。So, DSLR cameras like the one that's right here. この一眼レフというのでしょうか。この皆さん、ジョナサンの画面に見えるこの大きなカメラですが。I like them because they are very versatile. なぜこれを使うかというと、その解像度とかとても見やすいものなんですね。In other words, let's say that your church only has enough money to buy one camera. もし教会で一つだけカメラを買う予算があるとするならば、A DSLR camera has the ability to live stream. この一眼レフのカメラはライブ配信もできますし、It can shoot photography. もちろん写真を撮ることもできますし、And it can take videos. またビデオを撮ることも、映像を撮ることもできます。So I like it because it can be used in different areas and projects around your church. このカメラはいろんな制作を作るのにとても適していますね。The other reason I like them is because they are a cheaper way to achieve something that looks like expensive cameras that they use in movies. そして私がこのカメラを好む理由がもう一つありまして、このカメラの中では安くて、しかし高いクオリティのものを作ることができるというので、私はこのカメラを愛用しています。Now, this camera in my hand is a mirrorless camera. 今、ジョナサン先生の手にあるのがミラーレスカメラと呼ばれているものですが、It looks very similar to a DSLR. これは、このDXLR と、とても似ています。The only real difference is that it has a digital viewfinder. So when I look through, it's got a little screen in there. 何が違うかといいますと、この覗き込むとですね、デジタルビューワーというのが搭載されていて、それによって見ることができるんです。Whereas this camera actually has mirrors inside of it that reflect the image from the lens up into the viewfinder. この一眼レフのカメラは中に、鏡があって、それの反射によって覗き込むときに、物体を見ることができます。And so the advantage of a mirrorless camera is often they are smaller and lighter. ミラーレスカメラは、一眼の普通のカメラと比べて、軽いですし、鏡がもちろん搭載されていません。A lot of times when you start out, people are looking for the perfect camera. この最初に最高のカメラを用意したいと思いますが、What's the best camera that I can buy? 最高のいいカメラは何だろうと考えるわけですが、
the funny thing is that as soon as you buy a camera, it starts becoming outdated. 悲しい現実ですが、皆さんが買った時点でですね、次の日にはまた新しいカメラが発売されていくわけです。So there's no such thing as the perfect or best camera. なので、最高のカメラっていうのはですね、まあないですね。It's really about what camera meets your needs in your ministry or your church. なので大事なことは皆さんの教会でその働きでどういったものを作りたいっていうところから考えて、そこから逆算してカメラを購入することをお勧めします。And because there's so many cameras out there, I'm not going to recommend a specific camera, but if you have questions about purchasing equipment, we're happy to help you. なので完璧なカメラ、これを買ったらいいよということを皆さんに簡単にはお勧めできないんですが、もし皆さんの状況とか状態を教えていただければですね、このようなカメラを買うのがいいんじゃないでしょうかというふうにアドバイスはすることができます。So if you're thinking about buying a camera or video equipment in the near future, なのでもし機材を用意することをお考えでしたら、I want to talk about some of the things that are kind of priority for you to get. まず購入するにあたっての優先順位のお話をしたいと思います。And we'll talk about, I'm going to mainly focus on camera equipment and audio equipment we'll talk about in another session. 今、映像を撮る、絵を撮る話を先にしますが、後でですね、音をどうやってきれいに撮るかという話もします。One of the first things besides the camera that you'll probably want to get is a tripod. カメラの後、まず用意しなきゃならないもの、もしくは皆さんが必要だったなと思うのは三脚ですね。And there's generally two types of tripods that you will see. 三脚には大きく分けて2つの種類があります。One is a photography tripod. それは、絵を撮る写真を撮る用の三脚。And the other would be a video tripod. そして、映像を撮る用の三脚と大きく分けて2つあります。So this tripod here is a video tripod. この、三脚は映像を撮る用の三脚ですが、And it's a small one. It's really made for travel and compact use. この三脚は、持ち運びが簡単な、小さな規格のものとなっています。And the difference between a photography tripod and a video tripod is what we call the head right here. 写真用と映像用の、三脚の大きな違いは、専門用語でヘッドというふうにこの頭の部分の違いが、あります。A video tripod actually has fluid that is inside of this head. You mean the photograph one? No, the video one. The video tripod has fluid that is actually contained inside this head. この、映像用のですね、三脚のこのヘッドの部分、頭の部分には一体何があるかというと、この物事、柔軟に動かすことのシステム、仕組みがそこに搭載されているわけです。And what it allows you to do is to move the camera very controlled and very slow. それは一体何をできるかというとですね、これはゆっくり物を動かしたり、そのカメラがこう柔軟に動くことができる機構が搭載されているわけです。You can just see how very smooth. I'm only having to actually move it with one finger. 皆さん見えますか？私は指1本だけでですね、こんなにも、なんていうんですか、柔軟にというか、ゆっくりと映像を撮ることが、動かすことができます。Okay, so another, and you'll see different size tripods. Like this is a very small tripod, so you can get your camera down low. これはまた別の三脚ですが、これは、低いものを撮るときに使う三脚です。And what tripods really do is they stabilize our camera. 三脚の、仕事とは何でしょうか。それは、カメラをしっかりと立たせることですね。So there's sometimes where you may want
stylistically, you may want the look of a little bit of shake by holding your camera in your hands. 時にはこの映像を撮るにあたって、スタイリッシュにするためにわざとこう手に持って、こう動きをつける時があります。And then there's times where you really want a very stable shot. You don't want any shake, and so you want to use a tripod. 時には、絶対もう本当に動かしたくないと思って三脚を使って動かないように調整もします。And again, this is a tool that increases your production value, like JR talked about. この私が、この三脚の話をしているのは一体何かというと、先ほども、J 先生が言ってくれました、この制作価値観、つまりこのより良いものを作るために利用できるものだからです。If everything you shoot is shaking all over the place, then our production value is going lower, right? もし皆さんが作った制作が全部ブレブレでしたらどうでしょうか。それは価値自体が下がってしまいますよね。The same thing if you're shooting on a phone. これは携帯で撮るのも一緒ですね。Right? If I'm shooting on a phone, I can actually get a lot of cinematic, stable movement using a selfie stick. この、自撮り棒、とかさまざまな機材を用いてですね、この携帯をこう固定して撮ることもできるわけです。I would say too that, finding the right camera within the budget that you have is really important. なので私が皆さんにお勧めしたいのは、今皆さんが持っている予算で正しい自分のニーズに合ったカメラを用意するというのをお勧めします。It's better to buy a camera that's a little bit cheaper, so maybe you have some money left over to buy things like a tripod and maybe other equipment. なので予算の中でですが、予算の中でカメラを買うときには、その予算全部使い切るんではなくて、やっぱりこの機材とか他のものを買うためのお金も残しつつ買うことをお勧めします。Okay, let's talk about lenses for a second. では次、レンズの話をします。With lenses, often you'll see the type of lens that has a zoom ability to it. このズーム機能がレンズにもちろん搭載されているわけですが、皆さん、ズームというそれが、レンズの役割です。And usually it will say on the lens what the zoom capability is. この、レンズにこのズーム機能、一体どこまでズームできるかというのが記載されています。So you can see this one is 8 to 18 millimeters. これが8から18という数字が書かれているのを皆さん今見たと思いますが。And with the lens, it really just depends on what you're shooting as to what type of lens you are using. そのレンズを用意するのはもちろんどのような絵を撮りたいかによってそのレンズを調整するわけですが。But if it's your first lens, I would say to get something that is very versatile. 私がもし一番初めのカメラを皆さんが購入するのであれば、一番こう使いやすいものをぜひお勧めしますね。For instance, this lens is a 24 to 105 millimeter. 例えばこれは25から105に当たるものですが。Anything below 50 millimeter is usually considered wide angle. 50から下というのがですね、この広く撮れるもので。So this lens is very versatile because it can shoot wide, but it can also zoom in and get some close-ups. なので私がお勧めするレンズというのは、この幅が広くて、こう小さく撮ることもできれば、広く撮ることもできる、どんな状況にも、なんていうんですかね、どんな状況にも使いやすいレンズをお勧めします。Inside each of your cameras is a sensor. すべてのカメラには中にはセンサーが搭載されていて、And depending on the type of camera, that sensor is different sizes. そのカメラによってこのセンサーの幅が違うわけです。So for instance, this camera has what's called a micro four thirds sensor in it.
これはマイクロフォーサードというセンサーが搭載されていますが、And this camera has what's called a full frame sensor camera. そしてこのカメラは4フレームセンサーというのが搭載されています。And so I don't want to confusing too much, so I'm not going to talk a lot about sensors, but I'll give you a couple things to remember. これセンサーの話になるとちょっとまた難しい話になってきますので、皆さんにちょっとこのことを覚えていただきたいと思います。The larger the sensor in your camera, the better it is in low light situations. センサーが強い、感度が高いというのは、つまり暗い場所で撮るのに適しているということです。The larger the sensor also gives you the ability to have what's called shallow depth of field, and we'll talk about that coming up in a second. そして、この明暗というのでしょうか、このくっきりとコントラストをとってですね、撮ることに適しているのが、このハイセンサーを搭載しているカメラです。Okay. What I want to do is show you a video that talks about for your camera. カメラの正しいセットアップについての学びが入っているビデオを今から皆さんに披露したいと思います。We'll also talk some about frame rate. I know some of you have questions about that. フレームレートについても皆さん先ほど質問あったと思いますが、それに対してもお答えできるものを用意させていただきます。When it comes to your frame rate in your camera, it's important for you to choose your frame rate for the project that you're making. フレームレートにおいて一番大事なことは、まず皆さんが撮る制作物において、そのフレームレートを最初に決めなければならないということですね。And before we get to that video, though, I want to give you a chance if you have any specific questions about equipment or your equipment, I'm going to give you an opportunity to ask those. 今、こちらの学びに入っていく前にですね、ここまでで質問を受け付けたいと思います。機材のついてのご質問がございましたら、今していただければと思います。皆さんございますでしょうか。And while you're thinking, I'll tell you that the video is going to be subtitled, so you should be able to follow along. 今から見せるビデオにはもうすでに日本語の注釈というか下にですね字幕が入っておりますので、読みやすいかなと思います。And I can make this video available to you after class. この授業が終わってもですね見られるようにしたいと思います。Okay. I don't see any questions. If you have a question that comes up during the video, just type it in the chat and we'll get to it afterwards. もし皆さん質問今見えないんですけれどもございましたら、ビデオ視聴中でも大丈夫です。チャットに、でも構いません。記入していただければと思います。Okay, let's watch. では見てみましょう。So let's go into talking about the there's three main terms that I want you to understand and remember today as we go through. And before we get to that, we talked into the the introduction to video production, perhaps about frame rate. Deciding the frame rate for the particular project that you're working on. I'm not going to go a lot into the technical things that go into frame rate, but every DSLR camera, if you go into the menu settings, you have the option to choose your FPS. That means frames per second. And often you will see 24, 30, you might see 60. And what you want to do is make sure that, first of all, that you decide for the particular project that you're doing, what frame rate you're going to be using. Now today, for something like this, or for like a YouTube video or a vlog, tutorials, a lot of television, you would use 30 frames per second. Most of the time in Hollywood for movies, you are seeing 24 frames per second, meaning that you're gonna get less frames per second
which means there's going to be more blur in the picture. So there's less frames. That means you're capturing less images per second. And so there's more blur to motion. If your frame rate is higher, there is less blur to motion. So if you're shooting an action sequence, a lot of times you want the frame rate to be higher. One, because you might want to slow that image down, but two, because you're going to see more detail in the picture. If you're shooting an action scene where two guys are punching each other and fighting, you're gonna feel the action more if your frame rate is higher, because as they are moving quickly, your camera is capturing more images per second. There's more information being gathered. For a lot of cinema applications and stuff that you want to look more like a movie, you're gonna probably stick to 24 frames per second. And occasionally I'll bump that up to something like 60 frames or 120 frames per second to do slow motion. And we'll talk about a little bit more about that in the editing part. But just know that if you want a particular shot to be slow motion, you need to get your frame rate up to at least 60 frames per second, if not higher. So that when you get into editing and you slow that clip down, that there is plenty of frames per second to work with when you slow it. So, okay. So let's for our project, let's pretend today that we're going to shoot something at 24 frames per second. So if you're shooting a promotion, and you're getting lots of B-roll of a city or something like that, or you're shooting a story with a narrative, oftentimes you're going to be shooting in 24 frames per second. And so you want to go ahead and the first thing you do when you turn your camera on is to make sure that your camera is on the right frame rate. And then we'll get to the big 3 things that you need to learn today. And there are 3 things that affect the image in your camera as you're shooting. The first is your shutter speed. The second is your aperture. And the third is your ISO. So shutter speed, aperture, ISO. Just say those with me. Shutter speed, aperture, and ISO. Those are 3 things that you need to become extremely familiar with, because you will be dealing with them every single time you shoot, okay? Whether it be photos or videos, but shutter speed, aperture, and ISO. Let's talk about shutter speed first, because if you're shooting video, the awesome thing about shutter speed is that your frame rate tells you what your shutter speed needs to be. So there's not a lot of thinking that you have to do about shutter speed. But shutter speed is measured in fractions of a second. So a lot of times on your camera, you'll see, you might just see a number that says 50 or 60, and as you move it, it'll go 50, 60, 80, and it'll kind of jump up. It might actually say the fraction 1/50th, 1/60th, and your camera generally has a wide range of shutter speeds on there. We're going to be talking about video today, so it's going to be very simple. Photography, shutter speed gets a little bit more complicated, but for video, our shutter speed is almost always determined by our frame rate. And the reason I say almost always is because there are rules to filmmaking, but once you learn the rules, there are certain times where you can break the rules, but you need to understand the rules so that you can also know when you can break the rules. But today we're going to be looking at, if we're shooting in a 24 frame per second project, the shutter speed is always going to be double what your frame rate is. Just say that with me, double what your frame rate. So your frame rate times 2. So 24 frames per second times 2 is, okay, 48. So 48 should be our shutter speed. 1/48th of a second is where our shutter speed should be at. Now, on your camera,
when you're adjusting the shutter speed and including this camera that we're looking at right here, the shutter speed, it doesn't have 48, it has 50. And so it's okay. We're going to put it on the closest number to 48. Some of the newer cameras are starting to put 48, or they might put more specific numbers in there. But generally, a lot of cameras, you're going to see 50, a 50th of a second, and that is what your shutter speed will go on for 24 frames per second. Now, if you're shooting in 30 frames per second, then our shutter speed is times 30 times 2. So what does that mean? That means it's 60th of a second. So right now, all of these cameras are shooting 30 frames per second, and the shutter speed is all set to 60. Okay? Again, if you're shooting in 60 frames per second for slow motion, shutter speed is going to be set at 120. Okay? So you see how this is working? It's doubling. It's really easy. So when you turn your camera on, you set your frame rate, then immediately go. If you're shooting video, we're just talking about video today, not photography. But if you're shooting video, immediately go ahead and set your shutter speed to where it needs to be, because that is going to help determine what your other settings need to be on as well. So just keep in mind that the longer the shutter speed is open, meaning the lower that number is, the more time that the image coming into your camera is hitting the sensor. So a lower shutter speed means there's going to be more blur. A larger number or a higher shutter speed is going to mean there is less motion blur. And so there's going to be less light coming in as well, and less motion. So if I raise the shutter speed on my camera, that means the image is going to get darker because the sensor is not being exposed to light for as long of a period of time. So let's move on. Now that we understand some about shutter speed, let's move on to aperture. Okay, so inside your camera lens, you have an opening in there, and if you look right in your camera, you can see it. And there's a gate, basically. There's these little pieces in there that kind of, as you raise and lower your aperture, they kind of come together and they close or they open. And the opening is called the aperture. And this allows you to put more light into your camera, allow more light into your camera, or less light. It also changes the area that is in focus in front of your camera. So let's look at that right now. So right now, I've got this shot of Tokyo. I've got this, I'm shooting right now in my church, and we've got this awesome view of the city of Tokyo. And I've got, right now, the aperture is set pretty high. Again, my shutter speed is set to 60, right? Because this camera is in 30 frames per second mode. So my shutter speed is at 60. And so my aperture, if you see, I'll lower the aperture as far as it goes, which on this particular, a lot of times your aperture, the number, the lower number that you get on your aperture, in other words, how low it can go, is often determined by the particular lens that you have on there. And you can see that right now the image is way too bright. It's blown out. So when I lowered the aperture and I put it down to 2.8, that little hole in the lens got bigger and bigger and bigger. It went as far open as it could go, meaning more light was coming into the camera, okay? Now, if I raise that number, if I raise the aperture, you're gonna see the image get darker, okay? So right now it's at the highest it will go, which is 22. So controlling light is one reason we use aperture, but the other reason is the
depth of field or the plane or the area of focus that we have. So the lower the aperture, the smaller the area of focus is, okay? Let's talk about that for a second. Okay, so I want you to imagine that if we're shooting a particular subject, and right now let's pretend I'm the subject, okay? So this is my camera, and let's pretend you are behind the camera and you're shooting me, okay? So right now I'm in focus, and this particular camera is on autofocus, but I'm in focus. And imagine that there's a line in front of me, okay? Imagine that there's an invisible line in front of me. And imagine that there's an invisible line behind me, okay? And everything past the line is out of focus. Everything past the line is blurry, okay? Everything in front of this line, between this line and the camera, is also going to be blurry. And everything between the two lines, where I'm standing right here, is my area of focus, okay? So between the two lines is in focus. When my aperture is lower, this area between the two lines gets smaller, okay? So it gets smaller and smaller and smaller. When my aperture is raised, so if we put this on all the way up to 22, that area of focus, those two lines move very far apart. Okay, so what does that mean for us? Well, first of all, understanding that we can use blurriness, or bokeh as we would call it, that blurred background, we can use that to draw our audience's eye to our subject, to what we want them to focus on. We can not only use that to draw their eye, but we can use it to just create a pleasing image, okay? So when your aperture is really high and everything is in focus, now right now I've just got a wall behind me, but if I had a lot of stuff going on behind me and everything is in focus, it kind of overwhelms your eyes. It overwhelms your eyes, and you don't know what to look at, and it's just not very pleasing. But when you get that blurry background, and it's much simpler for your eyes to know what to look at, it just becomes more pleasing. A lot of times it's just considered more beautiful. And so we use aperture also in that way. Now, it depends on what you're shooting to what you shoot your aperture on. So let's take a look here right now. I am shooting this area of Tokyo, and if I'm shooting something like this for video, do I want a shallow depth of field? Because my scenery that I'm shooting is very expansive, right? It's very long. There is a lot here. And so my subject is the city in this particular case. So I really don't want a shallow depth of field. Imagine if you were also shooting, say, a mountain, right? With lots of scenery in between. You may not want shallow depth of field because you have this huge expanse of a picture in front of you. And so often you want your aperture to be higher, okay? But if I'm shooting a particular subject, like an interview, or I've got my camera is focused on something very, very close. So let's pretend that I was, shooting down here. Let's pretend right here that this is my subject, is my little monitor here that I've got, and If this is my subject, I don't want a lot of stuff in the background to be in focus, so my aperture is going to be lower. And you can see that if my aperture is lower, that we get this really, everything right here that I'm focusing on, my subject is in focus, but everything behind is blurry. And so see how pleasing that is? It really draws your eye. You know exactly what we want to look at. So the other thing to consider
is whether your subject is in motion. So right there, we were focusing on something that was standing still, right? So the area of focus could be more shallow because the thing, my subject, is not moving around. Okay, my area of focus right now with this camera is higher because I know that I'm going to be moving. Now I have autofocus on too, which helps that. But I know that I'm going to be moving, and so I don't want to be moving in and out of my plane of focus, okay? Same thing goes for when you're shooting interviews, okay? When you're shooting interviews and you've got your subject in front of you, you want that blurry background, but because it's very pleasing, but you don't want your aperture so low that if the person that you're talking to or that is on camera even just leans forward, that they'll get out of focus. And then sometimes, like on this particular camera, this is 2.8 is the lowest aperture. That is really shallow. And so I wouldn't shoot an interview at that aperture because I could end up with the eyes on my person or my subject to be in focus and their nose actually might be out of focus. And if they lean at all or if they move, they could very easily get out of focus and then you have a ruined shot. And so nobody wants that. And so that's how we kind of look at aperture and understand. Besides the number, you might also hear an F, the letter F between them. So you might say F22 or F2.8 or F5.6. As you thumb through or change the aperture on your camera, you'll see that it has different numbers. And if you see or anything that refers to F8 or F6, just know that F, that's referring to your aperture. And so, okay, let's look at our next topic here, or our next thing that we need to understand, which is ISO. So we've understood shutter speed. We know that we need to set our shutter speed at double what our frame rate is. Our aperture is also something we can change. And we'll understand the relationship of these three things together in a second, but let's talk about ISO. ISO is sensitivity, or it is actual sensitivity. You're changing the sensitivity of your sensor. That's the best way to say it. You're changing the sensitivity of the sensor in your camera. And so when you change the sensitivity, in other words, you raise the ISO, you raise the sensitivity of the sensor, it causes everything on that your sensor is capturing to be boosted. And so the amount of light is boosted, meaning you get a brighter picture if you raise the ISO. Okay, and I know that sounds great because you could just raise the ISO and I've got what I need to get. Like if I am shooting in low light, I can just raise my ISO and make the picture brighter. And the downside of raising the ISO is that the higher the ISO goes, the more noise that you introduce into the image, into the final image. And when I say noise, what I mean is artifacts, in other words, things that are appearing in like fuzz. You might see it as fuzz. Different cameras look different. Most often you'll notice it in the shadows first. In other words, the dark areas of your image. If your ISO is really high, you'll start to see those shadows or those dark areas of your image break down. So you might see noise, you might see fuzz, you're just not going to see clear picture because your ISO is higher. And so I would think of ISO kind of like a quality control setting, okay? So the lower your ISO is, the higher quality your image is going to be. Okay, let me say that again. The lower your ISO is, the higher quality your image is going to be. Okay,
Now, maybe you're thinking, well, why would I raise the ISO then if it changes the quality of my image? Well, the reason is because you have to balance getting the right exposure on your shot, and you have to balance between these factors of how much light is available. And so if there's not a lot of light available, then sometimes you don't have a choice. You just got to raise your ISO. So let's talk about how ISO and aperture relate to each other, okay? So, and I'm just gonna do some quick shots here, okay? So if my shutter speed is determined, right? Let me get this back into the shot. Okay, so if my shutter speed is determined, right? My shutter speed is already, it's already there. I know exactly what it needs to be. Then I don't even have to mess with it, okay? So if I'm setting up my camera to get a shot of Tokyo right here, my shutter speed is determined. It's already on 60, okay? So the only two things that I can begin to change are my ISO and my aperture, okay? And which one I change first sometimes depends upon what I'm shooting, okay? So let's think about this. If ISO is quality and I want the highest quality, let's go ahead and start with setting my ISO as low as it will go. So I'm gonna hit, in different cameras, we'll have different ways of changing your ISO. On the Canon, I'm hitting the ISO button and I'm lowering my ISO down. Lowering my ISO down to the lowest setting, which in this particular one, you might see an auto setting. I would stay away from that, but go to, in this particular case, ISO 100. Okay, so my ISO is on 100. That means that the image coming into my camera is as high a quality as possible. Now I've got my aperture, okay? Now, we've already talked about the fact that we don't want a low aperture. We don't want a shallow image. We don't want a shallow depth of field for this image because we're shooting a city. So we want something high. So I'm going to bring my aperture up. And now we've got a pretty well exposed image, and hopefully you can see that. Now I want to point out one thing really quickly. You'll notice that as I'm changing the ISO or I'm changing the aperture, and you'll see this a lot of times on your camera too if you've got one, that you'll see this little meter here. And this is kind of like a little light meter. This is your EV meter, and you'll see as more light comes into the camera, or as more light comes into the camera, that meter will move upwards. And if you take the light or the aperture down or ISO down, you might see that meter move down as the image gets darker. So you'll see kind of a middle place there. And that is kind of just giving you an idea of, hey, that's right in the center of your exposure. Okay, so let's look at right now we've got our scene that we're shooting. And so if you can see that right now my aperture is at 9.0, so it's not as high as it can go. It's actually not that high at all, but my image is exposed, is pretty well exposed, right? So if I'm gonna go ahead and raise my aperture to all the way up because I'm shooting this city and I want as much of this area to be in focus, okay? So my aperture is gonna be really high. Now my image is too dark, right? It's too dark. So if I know that I have my shutter speed where I want, and I know that I have my aperture where I want because I want this whole scene in focus, then my only option is to change the ISO. In other words, one of the numbers has to move, and you have to determine which one needs to move and why. So in this particular case, the only way to get more light into my camera is to add light
which I can't do. I can't add more sun, right? Or to change my ISO. So I'm going to go ahead and change my ISO, raise that up, and I'm just looking at the image itself and trying to determine when I'm happy with it. And then I look at my light meter and I can see, oh, it's a little bright. A lot of times on bright days like this, you're going to want to use a filter on your lens that is kind of like sunglasses, that just darkens the images a little bit, helps you get better focus in the sun. But for right now, we don't have that, and I'm trying to keep things simple for you guys and not use a ton of equipment for this teaching. So, okay, here we've got a properly exposed shot. Okay, now let's change a little bit and move to shooting something a little closer. Okay, so let's go back to shooting this stand here, and I'm gonna try to move, see if I can move this camera so that we can focus. Okay, so it might be hard to see the screen here because of the sunlight that's coming in, but I'll just kind of tell you what I'm changing here and what it says on the screen. Okay, so let's pretend we've got a subject that is now closer. We're not shooting this huge scene where we want a ton of stuff in focus, right? So we're shooting, let's pretend this is our subject, right? And so we want something that's really shallow depth of field. We want something where the focus area, remember those two lines, they're closer together, and we've got blurry background, that really pretty blur to it, that bokeh. So let's do that. Now again, our shutter speed, we already know what our shutter speed needs to be, right? So we don't even need to mess with that. Even though we changed our shot, we changed our angle, our shutter speed is gonna stay the same. And in fact, I would tell you that as you start using a DSLR camera, you wanna make sure that you check that shutter speed before shooting, because you might accidentally, you don't wanna change it by accident, and that can happen sometimes. Especially when you're not as familiar and you just start turning dials on your camera. So my shutter speed is set. Now, I want my highest image quality, right? So I'm gonna change my ISO back down to 100, okay? And then we know that we want this to be in focus, but we want all this stuff behind it to be out of focus or to be blurry and have that shallow depth of field. So remember, how do we get that shallow depth of field? We get it by lowering the aperture. Okay, so I'm gonna lower my aperture down, and because my subject is not moving, I can go really far down. Okay, so I'm gonna go down to 2.8. Okay, and that's gonna give me really nice. You can kind of see where the blurriness starts. And I'll just, if I refocus here the lens, you can see that as I change the lens, I am now moving that plane of focus. So your lens, when you focus on your lens, and I'll just tell you that I really recommend trying to use a manual focus for a lot of things. If I'm shooting something like this or shooting a vlog for YouTube, using autofocus is really great. And in certain situations, maybe even if you're using a gimbal or you're roaming with your camera, you might want to use autofocus. But for a lot of shots, I am mostly using manual focus. So that means I'm turning off autofocus and I'm using this ring on my lens to change the focus. And so remember, I've lowered the aperture, and so these two lines are set, right? My two lines are done, they're set, and now when I move that focus ring, what I am doing is the lines are staying the same distance apart, but I'm changing how far away they are from the camera. Okay, so this area is in focus, and then as I turn it, I'm moving this area in focus, this area to this area. Okay, so I'm throwing that focus. So if I want the corner of the desk to be in focus, I'm moving those lines, right? Now I'm moving it closer. Okay,
Get that? So, and this is actually a pretty good looking image. Like I really don't need to change anything. But because I want shallow depth of field, if I felt like the image was a little too dark, I have two options. One is to introduce more light. In other words, I need another light that I've got to bring in here to boost the amount of light that's coming into my camera, or raise my ISO. That's my only other option, okay? And just know that every camera, it's okay to raise your ISO, even though we talked about ISO meaning quality. Your camera has an acceptable range of ISO that you can stay within to still maintain quality, okay? And that depends on the camera. A lot of times, the more expensive the camera, then the higher you can take that ISO before the image will start to break down. And the sensor size goes into that as well. If it's a full frame sensor camera, a lot of times you can raise that ISO higher and still have a good looking image. So it just depends on the camera. But I would say a good rule of thumb is to try to stay somewhere below 2500 or 2500 ISO. Occasionally, depending on the camera, I'll take that up to 4 or 5000, but that is really desperate, right? That's really like a night shot or something like that. But most often, I try to stay below 2500, even 2000 if I can help it. So in this case, if I wanted a little bit more light, don't worry if you have to raise your ISO. Just go ahead and raise it, and the image is still going to look great. So I'm going to go ahead and boost a little bit more light into this image. We can kind of play around with it. And there's no set thing. There is no right or wrong image. There's a properly exposed image, and then there's an area of just you can use your eyes and say what looks good, what doesn't look good. I would just tell you as well to practice, practice, practice. Change your subject, change your lighting conditions, move your camera around, and practice changing your aperture and your ISO. If you're shooting photos, you can practice changing your shutter speed as well and the relation of those three things. But now we're going to get to your questions, and I know that you probably have lots of them. So let's hear them. Okay, guys. So I hope you were able to follow along with that. 皆さんどうでしょう、ついてこれたでしょうか。 So if you have questions from this video, go ahead and ask them. And what I've got is I've got this camera actually set up. And so if we need to demonstrate this a little bit more, I can do that for you. And I can show you what is on this camera and the settings. I'll just give you, while you're thinking of questions, a couple things that I like to do. And in fact, let me just go ahead and bring this camera onto the screen. 皆さん、先ほどの、映像の質問があると思いますが、皆さんが質問を考えてくださっている間に、ちょっと私は、自分のカメラを使ってですね、先ほどの話の、分かりやすく、カメラを使って説明したいと思います。Okay, just 1 second. 少々お待ちください。Okay. So I just want to point out a couple things. So I'm going to go into the menu of this camera. このカメラのメニューを開きますが、And so your menu may look different, but I want to point out a couple things to look at. 皆さんのカメラのメニューはそれぞれ違うと思いますが、一つ、共通するものを教えたいと思います。Let me find it here. Okay, so the first thing you can notice is that this says movie recording size, and this is where I change my resolution, so in other words, the
the resolution of the image. So this is, it says 1920 by 1080, which is high definition resolution. この 1920×1080 というのは、この、映像自体の、クオリティというか、映像自体の大きさを指すものですが、これがハイクオリティになりますね。これ今高い状態になります。Now, this camera doesn't shoot in 4K, but the one that I usually use on projects does shoot in 4K. このカメラは 4K、4K は搭載されていませんが、私が普段使うものには 4K も搭載されています。4K is going to give you a lot higher quality, but also a lot larger file sizes. 4K はとっても綺麗に映すことができるんですが、知っての通り 4K で撮るとものすごい容量というかサイズが大きくなりますね。So if you have a computer that can actually handle editing very, very large files like 4K images, you may want to shoot in 4K. もし皆さんがお持ちのパソコンが 4K 編集に対応できるくらいの、ハイエンドというか、すごいパソコンであれば 4K で撮ることをお勧めします。Okay, and then you'll see the number 30, which is for my 30 frames per second. 30という数字が見えると思いますが、この30が先ほど言ったフレームレートに当たりますね。And if I wanted to change it to 24 frames per second, I would just come down to where it says 24. 24にしたければ、この24に合わせるわけですが。Okay, and once that is set, one other thing that you might want to do is to, if you look at a lot of times in your camera, you can actually control your contrast, your saturation, and the sharpness of your image. そして、フレームレートが決まった後に、決めるおすすめするものがあります。それは、写真のですね、コントラストとか、シャープ、この映像の輪郭ですね、そういったまたカラートーンであったりとか、そういったものを決めるセッティングがあります。And the default settings for your camera are usually have these things set pretty high. そして多くのカメラ、最初の初期設定は、それらのものが高めに設定されています。And so a lot of times what we will do is we will turn down these three settings. Yeah, go ahead. なので最初にこの設定を少し緩めてあげると良いですね。Because that gives us a much flatter image as far as color and light go. なぜならば、それらをすることによって、もっとこう、なんていうんですか、分かりやすくというか、もっとこう、よく撮ることができます。And you can always add some of these things back when you're editing. そしてこれらのものというのは、最初を高く設定してしまうと避けるの難しいですけど、後で加えることというのは、編集段階でできますので、心配しなくても大丈夫です。Okay. The other, and I will just tell you, it's okay to, if you're just starting out and you want to shoot on auto mode, that's okay. 最初に何ですか、オートモードというか、自動モードで、撮ることも、問題ないですね。いいですね。But you really want your goal to be to get to manual mode on a camera as quickly as you can. しかし、最初からオートで設定するよりもですね、やはり自分のマニュアルでですね、設定できるようになると、よりよく映像が撮れるのかなと思います。And the reason is because, often your camera is just guessing at what the settings need to be. なぜならば、カメラは自動的に判断するわけですから、ある種私たちが願うことをこう曖昧に捉えているわけです。And once you start learning, you become smarter than your camera, and so it's better for you to be in control. なので皆さんが学べば学ぶほどカメラ自身が設定するよりも賢く設定、もっと自分自身が分かっているわけじゃないですか、撮る自身なので。なのでそうすれば、設定をより細かくすることができます。
Do we have any questions so far? 皆さん、何かご質問はここまででございますでしょうか？ If you would, yeah, or if you'd like me to demonstrate. Yes, go ahead. Jonathan, there are already 2 questions, so can I ask you? Sure. And as you said, there's DSLR camera and a mirrorless camera, right? What is the big difference? You told us the differences, but what is the benefit or what is the good things about DSLR and what is the bad things of DSLR and good things for mirrorless and the bad things? Yeah, so I wouldn't really say that there are bad things, except a lot of times in mirrorless cameras, the sensor is smaller. このご質問に答えたいと思いますが、林さんからのご質問ですね。ミラーレスカメラの方が、だいたいこのセンサーが、カメラに搭載されているセンサーが弱いことが多いです。So this mirrorless camera does not do as well in low light as this camera does. なので DSLR カメラのようにですね、暗いところで撮ることを考えるならば、ミラーレスカメラは少しこの暗いところを撮ることには不向きと言えるでしょう。They have mirrorless cameras with the same size sensor as the full frame, but they are more expensive. もちろんミラーレスカメラでもこの 普通の一眼レフと同じぐらいの感度というかセンサーを持っているのもあるんですが、大体ミラーレスカメラの方が高いです。And there's another thing that you could really point out, and this is not a negative or a positive thing. This is just something that you can understand. こちら向き不向きというのは特にですね、この2つに関してはないんですけれども、この、値段と相談というか、この、センサーの違いというか、多少の違いと、受け取っていただければと思います。So remember that on this lens, it has the focal length, right? 8 millimeters to 18 millimeters. これ、先ほど見せましたレンズ8から18というように、お見せしたと思いますが、On a full frame camera, that means that I will get 8 millimeters at the widest angle and 18 millimeters at the most narrow or the most zoomed in. これ8と18というのは、この8が横幅、18というのがその深さというか長さを指すものです。But if the sensor is smaller than full frame, these numbers, the image actually gets zoomed in on the camera. しかしこのセンサーがこちらのカメラのレンズよりも低ければ、もっとこうその、レンズによって映し出される絵がこうもっと絞られたものになるんです。So even though this says 18, since this camera is mirrorless, or since I should say, since the sensor is smaller, when I zoom in, I'm actually getting further away than 18 millimeters because the camera is zooming in on the image. これ先ほど言いましたけれど、このセンサーがこの私が持っているミラーレスカメラの方が弱いので、18というふうに出ていますけれども、18よりもこの遠くにこう行ってしまうんですね。I would also say that for photography, often full frame sensor cameras are a little bit, higher quality in that sense. またこの写真を撮るときなんかで考えると、この、普通の一眼レフのこのいろんな、環境に耐えうるレンズとカメラの方が、良いクオリティの、写真を撮ることができます、一般的に。Jay, I think was there something you wanted to say or ask? Question, bro. If they want to do slow-mo, what's the difference between shooting in regular frame rate between shooting 60 frames frame rate if they want to do slow-mo? Yeah. Norito, you want to translate? はい、先ほどの、スローモーションの質問、を、また J 先生が聞いてくださいましたが、普通に、なんていうんですか、スローモーションを撮るの、30で撮るのと、60で撮って30に下げるのとの違いですね。Okay, so
That's a good question. So let's think about this camera right now is in 30 frames per second mode. 今、先ほど設定見たと思いますけれども、FPS30 にしましたよね、このカメラ。So if I slow down this image in editing, what's going to happen is I don't have enough frames per second to do that. 30に最初から設定してしまうと、これをスローモーションにするとき、1秒間に30枚の絵しかないので、スローモーションに耐えうる絵がない、写真の枚数がないというふうに考えられます。So if I want to shoot slow motion, I have to raise this up to at least 60 frames per second. なので、1秒間に何枚の写真があるかによってスローモーションのクオリティに関わってきますので、最低でも 60fps 以上に上げなければスローモーションの編集に耐えうることができないと言えます。So let's say your video project is in 30 frames per second. もし皆さんの映像を30で設定、30fps で設定したとします。And then I capture a clip in 60 frames per second. その映像の中で私が 60fps で何かを撮ったとしたら、When I get it into editing, I can slow that clip down by 50%. 私はこの60で撮った FPS のものを編集の時に30まで落とすことができます。Right? I can never slow the clip down to where there would be less images per second than my project. I hope that's understandable. で、大事なここでキーポイントなんですけれども、FPS を最初、決めるのが大事だよって話したじゃないですか、最初に設定を。で、もし最初にそれを設定したならば、60で撮ったものを30以下に減らして、スローモーションとして使うのはダメですね。So if my project is in 30 frames per second, but I shoot a clip in 120 frames per second, 例えば私が30の FPS で撮っている映像に対して120のフレームレートで撮ったとします。That means I can slow the clip down much more than 50%. もし120とするならば、30にするために、なんとその、映像を4分の1にまでこうスローにして、映すことができるじゃないですか。The one challenge is that when I raise my frame rate in the camera, remember that it's raising my shutter speed as well. 先ほども言いました、もしフレームレートを上げるということはどういうことかというと、FPS を上げるとシャッタースピードも上がるということです。So that means there is less light coming into my camera. ということは、シャッタースピードを上げるとどうなるかというと、先ほども言った通りに、今度はシャッタースピードを上げたことによって、カメラに入ってくる光、映る光が暗くなります。So this room I'm standing in is really bright. 今、私が皆さん見えているのは明るく見えていると思いますが。But if this was a dark room, then if I raised my shutter speed and my frame rate up, I wouldn't have enough light to get proper exposure in my image. もし私が今この状態でフレームレートを上げたとしたら、シャッタースピードが上がる。つまり光が落ちるので、その映像を正しく見る、映像をきれいに見えるための光が足りなくなるんです。So I would have to bring in light from somewhere if my room was dark and I wanted to shoot slow motion. もし暗い部屋でスローモーションの絵を撮りたいと願ったならば、どこかしらで光を加えて光の調整を図らなければなりません。One other thing I know we're about to hit, we're hitting our lunch time, but if I can just show you one quick thing. 皆さんもお昼の時間だと思いますが、お昼前にすみません、一個だけやりたいと思います。I want you to see that, let's pretend here that I'm going to shoot something. 例えば私が今何かを撮ろうとしているとします。So the bottom left number says 60, that's my shutter speed.
皆さん、画面の左下に60と書いてあるの見えますでしょうか。これがシャッタースピードです。2.8 is my aperture. 2.8 というのが絞り。And you can see my ISO all the way on the right is 100. そして ISO が100と設定されています。Notice that depending on my subject, the speaker is properly exposed, but the outside of my window is completely too bright, right? 皆さん見てください。このスピーカーを映すとしたら、この設定はとても分かりやすく、スピーカーを映していますが、今、ジョナサン先生が外を見てくださったように、外を映すと考えてみたらどうでしょう。あまりにも光が明るすぎて、何が映っているのかさっぱり分かんないですよね。So, in other words, that it's very difficult to shoot a subject against like a window or the outside because you're going to end up with part of your image that is exposed correctly and then part of your image that is not. なので、この窓の外の映像を撮るというのはとても難しいことになります。なぜかというと、どこの焦点、どこの光をどれだけという調整が難しいので、結局、情報が多すぎて、何を伝えたいのか分からないものになってしまいます。So this is actually why sometimes shooting outdoors is very, it can be very difficult and tricky during bright days. なので、外で何か映像を撮るというのは、実は結構難しくて、この光の調整というのがとても大変なんですね。Also, shooting a subject against a window where there's a very bright area is also very difficult. また、この窓の外にこの大変明るい状態になっているときに、やはりこの部屋の中と部屋の外で光の具合が全然違うじゃないですか。そういったものを等しく撮るというのは難しいです。And we'll talk about lighting in another session where, like about where you should put lights and where you should position your subject. この光の調整、またこの撮る位置などの話も後ほどさせていただきたいと思います。Okay, before we take a break, I see maybe another question or two. Norito, is there questions? はい、2つ質問がまだやっていませんので、お答えしたいと思います。後藤さんからの質問です。Do you know what the gimbal camera that actually works for the, what is it, the dramatic or like a movement? Do you know what the gimbal is? I just Google it now. Do you know what that is? Yeah, I think maybe they're talking about a gimbal. Yeah, gimbal, that's right. Okay. Yeah, so gimbals are really helpful if you want to get if you want to get a shot that is moving and you want the camera to be very stable and not have a lot of shaking. Mm-hmm. So that she's asking how much that it will work for the movements. I'm not sure if I fully understand the question, how it will work for movements, but with the gimbal, you really want to make sure that your aperture, in other words, your area of focus is set pretty high because you're moving constantly. And so if your aperture is set really low, you're going to really have a tough time moving and keeping your subject in focus. はい、ジンバルというですね、ものも、むしろ知っていますし、そちら激しい動きを取るときにとても有効なものですが、そちらだけではやはり成立しないので、絞りなど別のいろいろな要素を組み立てることによって、初めて、激しい動きにも対応できると思います。後藤さん、すみません、この答えでよろしかったでしょうか。大丈夫ですか。はい、ありがとうございます。では次の質問にお答えします。本日の内容を効果的に伝えるための映像をスローモーションにする、スローモーションにする映像の制作する視点があれば教えていただきたいです。She's asking that what kind of contents you are making in slow-mo? Well, what kind of scene that if you use slow-mo that really affect people or really affect the people's to the audience? And when you are shooting something in slow-mo, how do you think, then what do you think for using in slow-mo?
Often I'm thinking, about if I have a subject that is moving quickly, I'm already thinking about possibly shooting in slow motion. もうこのスローモーションを撮るということをですね、考えるのは一体どういう時かというと、もう物体がもうすでに結構動いてる状態になっている時に、もうすでに、これスローモーションする必要があるなっていうふうに考えるそうです。その物体の動きがもう激しい状態である瞬間で。I'm also thinking if I remember back when we talked about what do we want our audience to feel? 先ほど、このまたスローモーションを使うときにまず思い出していただきたいのが、一体その視聴者に何を伝えたいかにもよりますか？ Sometimes slow motion can make us feel, particularly, attached to a character, for instance. このスローモーションが一体どういう感情を呼び起こすかというと、この、出てくる登場人物に対して、この親しみというか、このもっとそのキャラクターを強調させるときに使いますよね。And also, I would say, for when you're shooting what we call B-roll, which is clips that are going to play kind of, well, Norito, maybe you know what B-roll is. You can explain this, but B-roll is not our main footage necessarily. Maybe there's something happening over the top of our B-roll, like narration or something, but B-roll are extra shots that we get to support the story or the project. この B ロールというのは一体何かというとですね、このスローモーションを使うときというのは必ずスローモーションを使おうというふうに取るんじゃなくて、このオプションでこのものを取って、編集時にとかにこの絵を使ったらいいなとかっていう形で、この短いこの期間で、A というのが例えばメインのストーリーを伝えるものであったら B というサブを用意しておいて、このサブを取ることによって後々それを意味付けを、つまり肉付けのように加えることによってこの視聴者によりよく伝えられるなという、あくまでもオプション的な扱いの B ロールでよく使うことがあります。The other thing to consider is if you're shooting something and you're holding your camera with your hands. 例えばこの、映像を撮るとき、こういうふうに、腕を締めてですね、カメラをこうやって持つわけですが、The shake of my camera will be less pronounced if I slow the image down. 実はこのスローモーションにすることによって何か利点があるんですけれども、その利点というのは、このスローモーションにすると、こうやってやっぱりどうしても手でカメラを持つとやっぱブレが生じるじゃないですか。スローモーションにするとそのブレがこう少なく見えるという利点があるんです。なので手で持って物を写すとき、スローモーションと相性がいいっていうのも一つの良い点だと思います。It will also make action appear more energetic. Like if two people are fighting and your frame rate and your shutter speed are very high, then you're going to feel the punches a lot more. Like the action is you can really feel the action. スローモーションにするということは、シャッタースピードが上がるというFPS が上がるということなので、ということはつまりどういうことかというと、例えば2人の登場人物がこう戦っている様子を描いているとき、その一つ一つの、映像のディテール、詳細が詳しくなるので、こう視聴者にですね、もっとこう躍動的に、また力強く、伝えることができるっていうのがハイレート、つまりこのシャッタースピードが高いことの利点なので、もちろんスローモーションにしても同じ効果が得られます。I see we have another question. また手を挙げていらっしゃる方がいらっしゃると思いますが、はい、どうぞ。Oh, maybe I think somebody raised their hand. すみません。はい、ちょっと質問ですけれども、コリアマ協会のキムと申します。ですね、先生、今、私素人ですのでよくわからないんですけれども、一眼レンズと、また最近は、先生もおっしゃった通りに、携帯の性能も良くなったんですので、例えば iPhone 13の Max とか、Pro Max とかを見ると、結局そっちのカメラは、
携帯は画面も見てる画面もでかいんですので、映像とか撮るときに一眼と比べて、やっぱり一眼はちょっと画面が小さくて、やっぱりすぐなんていうの、フィードバックが来ないと思うんですけれども、最初、例えば購入するときに、一眼とそういうような携帯系のカメラ、どっちもないときに、決まっているコストの中で、どちらを購入した方が、一眼とかを先生がお勧めする理由とかは、また何かあるのかちょっと聞きたいんですけれども。はい。Jonathan, that he's asking that maybe you are kind of understanding this question, and because some of the iPhone or some of the phone now, it's very good for taking the movie or taking the picture, and it's really high quality than really the old DSLR camera. But so you are suggesting the DSLR camera more, well, maybe more, but so she's asking what is really the benefit for taking or buying DSLR camera instead of using the phone. And if you are shooting the phone and DSLR camera, but DSLR phone camera getting better. So what do you think about it? Yeah, so the probably the biggest limitation of your phone is the lens in the camera. はい。まずご質問の答えなんですけれども、カメラは確かに高性能になっていますが、カメラの一番の問題点は一体何かというと、レンズにあります。This is why we keep seeing new phones come out with more lenses on the back. ですので皆さん、カメラが新しくなればなるほど、なんか不思議に思ったことないですか？なんかレンズがめちゃくちゃ増えていくんですよね。Because when you have a lens that can actually zoom in and out, that is called optical zoom. このレンズを絞ったり広げたりすることによって、先ほども言ったように映す幅っていうのを切り替えることができるじゃないですか。このことを指しているわけですが。When I zoom this lens in, the quality of the image does not change. このレンズをズームイン、またズームアウトしても、この絵のクオリティ自体は変わらないんです。The lenses on your phone, that length, that focal length is a set length. しかし皆さん、カメラのレンズというのは、すでにこのレンズが撮れる幅というのは決まっています。And so if you want to zoom in more, a lot of times what you have to do is digitally zoom in, and that lowers the quality of the image. そして皆さんも携帯で使っていて経験があると思いますが、このデジタルイメージのこのデジタルでのズームインになりますので、ズームインすればするほど、携帯のカメラはクオリティが下がります。Also, I would say that, because the sensor in your phone is so small that it doesn't do as well in low light as a DSLR camera. また、携帯で、物を撮るとき、暗い場所で撮るのも適さないです。なぜかというと、搭載されているセンサーがカメラに比べ弱いからです。On my iPhone, I have, a portrait mode that is made to emulate or replicate a shallow depth of field. 皆さんの携帯にもポートレートモードというのが、あるし、使ったことある方もいらっしゃると思いますが、それはこの一眼レフのような設定を模して作られているわけです。But it's actually not really real shallow depth of field. It's simply a computer making the background look blurry, and so it doesn't quite achieve the results that a DSLR camera can achieve. ポートレートモードによってこのぼかしをなんですか、デジタル的に入れることはできるんですけれども、よく見たらやはり一眼レフがこの表現できるようなぼかしであったりとか、この映像の表現というのはやはりまだカメラでは携帯ではすることができません。But using a phone, this is a powerful tool, and this is great. If this is all you have, you can do a lot with just the phone. しかし、先ほども言ったんですけど、携帯自身でもやっぱ撮り方によっては、うまいとか素晴らしい映像制作もすることができますので、こちらはとても力強い、強い武器になりますので、これを使うことも、素晴らしいと思います。Okay, I know there might be some more questions. What we're going to do is we're going to break for lunch, and if you have questions that you want to ask
during the lunchtime, just go ahead and type those in the chat and we'll get to them as we can. 皆さん、たくさんの質問ありがとうございます。ですが、お昼の時間になっておりますので、一旦ここで、休憩とさせていただきたいと思います。お昼休憩が終わりましたら、もう一度、こちらのですね、Zoom を再開したいと思います。And if you have, questions about your specific church and you say, hey, we want to buy a camera, but this is all the money that we have. What type of camera, what things should we look for? We're happy to help you out with that. もし皆さんの中で今予算これくらいなんだけど、でこういったものを撮りたいんだけど、またこういったカメラがあるんだけどみたいな話があるのならば、そういったことにもお答えしたいと思いますので、休み中よかったらですね、チャット欄にそういったこともですね、記入していただければお答えさせていただきたいと思います。Okay, if you're able to, just leave your device or your computer connected to this meeting, and we'll leave this meeting open. So when we come back at 1:30, you can already be here in this breakout room. ぜひ皆さんですね、できればこの Zoom そのまんまにして、できるならば Zoom そのままにして、画面暗くしていただいて、1時半に帰ってきていただければと思います。これ出ちゃうとまた入るの大変になってしまうので、すいませんが、許されるならばそうしていただけると助かります。では皆さん、1時半にお会いしましょう。See you. ではまた。